Ad tili la relève, win ara yeṭṭfen taddart, ad ṣeggmen, ad xedmen di tezdeg, dans le progrès social, irkelli, inchallah. A win uɣur d-gura, a s-yibab. Tura, c'est à vous de continuer. Akka. Tanemmirt a Dda Belqasem. Wagi l'ancien membre taddart. Dda Belqasem, acḥal i tḥebseḍ comme membre a Dda Belqasem? Ah, ddeqs ayagi, ddeqs ayagi, aṭas ayagi, neɛya. Keččini tfehmeḍ, c'est-à-dire teǧǧiḍ amkan i ilmeẓyen, mačči am wid-agi iḥekmen. Bien sûr, bien sûr. Nekni ur wwi ara leḥkem bac ad neḥkem, non. Wwi-aɣ ad nexdem, wwi-aɣ ad nexdem i wudem n Rebbi, ad nzizdeg taddart-nneɣ, ad nesɛu lxawa, ad nɛic di tezdeg ar d nemmet. Ah, voilà. Ur teǧǧiḍ-d amkan-ik d azedgan, ilaq-ak mazal-ak debout, Allah ibarek. Akka, akka, c'est notre souhait, désir. C'est un plaisir. Voilà. D acu-agi nebɣa, d acu-agi i nessaram. Ur teǧǧiḍ amkan i yilmeẓyen tura, acḥal ay aṭas. Inchallah, ad ten-iɛan Rebbi, inchallah. Uma yella lḥaǧa umi nezmer akkagi, ad nɛawen, ma kac muckil. C'est un plaisir. Acu d tiɣra asen-tefkiḍ i wigad i ɣ-iḥekmen akka bessif? Win aɣ-ǧǧen amkan i yilmeẓyen. Ça va? Ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad ten-id-yehdu Rebbi. Dagi kan. Axaṭer fkan iẓuran lqayit. Ma yaxḍa-k s lehdi ya Rebbi kan, ça va pas. Axaṭer ur cayen ara tagadeḍ, s nnig lɛebd ur ttsetḥin ara, ur nettagad ara Rebbi. Ṣṣeḥ, d awal. Hata. D awal. C'est tout. Acu asen-ini i wugan-agi, ad ten-id-yehdu Rebbi. Ad ten-id-yehdu Rebbi, ad ruḥen zeddigit, ad ɣ-ǧǧen zeddigit, ad tili tmurt-nneɣ d tajeǧǧigt, ncallah. Ncallah, ayen, lḥif ḥaca ayen iɛeddan.